Sekenang, sekenang, gua gigis tuh. Nah, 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 majalan. Asané mara madungan iki. Nah, bangké cu, bangké cu. Oke, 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 oke. Dia malah tabuh cuing pet ada. Nyanyian mestinya ke Polda di Bali Tengah. Aduh, swastiastu, sareng sami. Lengkap yang polih, mekemit di parkir polih. Terus karuan ke dini, gelesen gede ke dini tuh. Jam 11 sampun di pura, di Peti Api, di tempat biasa. Nggih, nah 11 yang niku. Mara bapang. Gelesen pasangan sesuun penduduk. Oh, sampun nggih, karena sesuun penugrah itu sesuun bapang. Ngenceh. Terus ngenceh, paling asal mau kipangan, pasangan, gitu ya. Niki pekan ngenceh. Halo. Mara kipangan, cumpet, gitu, bangun video. Viral di media sosial mangkin, nggih. Yang penting napi tetap semangat, semeton sareng sami. Itulah risiko kita bermedia sosial. Apa ané sapuang, kita tempone. Nak kéweh gumi jani. Obé nak sing nawang. Nak ané sing nawang ya milu. Makanya yén beraga ngelah ané tenget-tengetan. Nah, inilah Bali yang kita cintai. Jangan kita juga yang ikut melecehkan Bali karena hal yang bersifat tenget hanya kita yang paham. Nah, kalau mangkin ada sastra madan. Ayo wira tan sidi palania dong orang-orang sing sakti, makanya sing dadi orang zaman pidan nengil. Nak tua pidan nak nengil, cerita lo rumah tangga. Mabanten nengil. Nengil. Nak cica nengil. Nak stroke. Nah, kala mangkin dadi api astungkara, Ida Betara napak pertiwi, usan tiang untuk di belakang, cén watangané, jeg watangané siap. Wih, pepaga uling di uling pedet sok mulai. Énggal ubar, ubar, ubar. Bisa mabuk watangan yén kétoang melebang pepaga dah. Izin, izin, Ibu Ketua Umum Golkar masuk ke ini. Makasih, Ibu Ketua Umum, terima kasih. Nak pamedeké besakeh tu tiang berpikir asal pengayah diki sentain masalah. Karena bak kita yén di Péjéng dadi api ngajerang ané madan seni budaya béda. Makanya iraga di Bali niki nak kéweh nyatuang Bali, gumi Bali, ngudiang Bali tenget-tenget. Nak pang kéngkén koné Bali tenget, apa mawinan Bali tenget? Kenapa Bali bisa unik seperti mangkin? Karena iraga ajeg tekén seni, dasar iraga nika. Turis ke Bali sing ngalih gedung ané matingkat, coba cingakin di Ubud, coba cingakin di daerah-daerah. Kelihatan, oh, di abingé ngoyong. Nak gumi tenget nih. Nak di Bali nika, nak kéweh nyatuang nak Bali, apakah nak Bali ané dueg ngorta, beseken magama konen karuan. Kayu bisa dueg magama. Nah, di Bali kita ngutang luluan, awak, bos. Yang ini tulisan dilarang buang sampah, bin manis semangat, bin utang. Jangin tulisan bin yang buang sampah anjing bin sepet utang ditu. Cara nak Bali kéngkén, saput poléng beliang. Kaput mengkain poléng. Dia jangin tulisan asal liwat, ih, tenget tuh. Mereren sing Bali. Makanya kurenan jangin kenapa sih nak Bali nyelingkuhin kamen poléng terus. Tenget tuh. Liwat di jalan, wih, kurenan sengap nih mau saput poléng. Nak ngiring namanya dan miring. Jaman jani nak kéweh nyatuang gumi, dah ané satuang di medsos bisa saja, ané satuang di medsos bisa sing saja. Kadang-kadang hal yang bersifat tidak serius dianggap menjadi hal yang serius. Kadang-kadang hal yang serius pun dipelintir menjadi hal yang tidak serius. Bijaklah kita bermedia sosial dan marilah kita bijak mengangkat topik-topik dalam media sosial. Pang onya ajak medetipan, pang sami. Niki gunane. Ana tiang Ibu Wali, bagaimana kesan Bapak tentang Cui Pet? Nggih, tiang biasa mungkin dia nggak ada. Tenget nika, Pak. Nggih, tenget nika. Bagi yang memiliki sastra nika tenget tuh. Buktinya seger nak gitu. Tiang dari balian nyoba nika. Cui Pet mati balian. Tiang mati loh. Sing nyak seger-seger nah gitu. Makanya nang orang berbeda-beda semua sastra. Makanya di Bali niki Bali BALI, bat abol liu isin-isin main itu apa-apa banten adat lelanguan idep. Asal nu magama Bali, asal nu ngoyong di Bali, tetep nyembah di mana Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Terus nganggon banten sing perlu gedé, sing perlu mewah, yang penting jangkep patrem puspong palem toyong, yang bakti praya jadi dengan jalan apapun engkau menyembah. Setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, setetes air, daun itu tamu. Tuh, Betara. Ya, itu orang besiap. Pinjebos kal tunas, yang orang bener-bener. Kenapa? Karena raga nasi ikhlas. Tuh, Betara nyak maturan kini tongos pojok ini. Di Uluwatu, sini pojok tuh, Betara tiang aturan. Rauh, pesana itu pojok. Nah, gitu. Ulah bakato. Berarti kita ikhlas. Udah nih, Bang, ambil, ambil, ambil. Bakta, bakta. Udah mari ikhlas. Makanya raga nak kita banten tuh, makanya sing perlu mewah, sing perlu gedé cara jani tuh. Naik banten, weh. Kurang aja gitu, naik banten. Pada sok mungkin. Si besiap ukud. Kenyir, batis nih, ternyata kena siap, sekarang ceker gini beli. Adi ceker kan banten emang, aw, napi pes busan yang mama beli bros. Ija gantung, dini gantung. Si bros, hilang bros, nih, orang mau purwadaksina di pura kini melincer. Bros mama, bros mama. Makanya nak kéweh nyatuang jani pakaian top. Kretek kurang aja pakaian udah kurang celana ke bandel. Wah, sanggul, cowok om omak pasti kesiut. Wah, di bungutnya misi merah pipi, di bungutnya misi merah, boleh cak nyemplak. Yén to ada sinar surya uling kangin, anyut pupurnya black and white. Jalan, mesandal, his, kletok, ketak. Nah, rasa pada mbak tuh. Gitu. Biar nyén sing ada nolih, jeg tetep tolian. Tek meledak mana tuh kurenan jani. Gaul, ya kurenan jani tek jadi ibu-ibu niki. Baru bangun kekeluargaan, keperantenan, makarya toya anget. Mainang rabiné kopi, kurenan sing. Baru bangun negak di méja rias, sek, mapupur, pencelang alis, lipstik, baru ke kamar mandi, masugi. Suléh. Medekesan kan koné pang kerén, pang jegég, gitu nak, kan. Semuanya jelék jadi ya. Nah, kéto ya dedemenané, yén to satuang tidong beneh, yén sing satuang bes nyajang. Makanya zaman jani bedik-bedik di medsos, ngunggah canang pang pat, ten cepok di kemulan, ngunggah di Facebook malu. Setelah ngunggah di Facebook, malu ngunggah di Instagram, setelah di Instagram di TikTok, setelah itu malu di Merajan, betara di canang sisa makanya. Nyak bén rainan gedé, nyak rainan gedé, meli canang cepok akal saya barak. Akal saya barak, canang jelek di kulkas. Iki kita kerauhan. Nengeng sabar, sabar. Sep, terbang pada terbang dulu, terbang pada dulu, terbang. Sekarang ini kerauhan, ini sabar, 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 sabar. Nyak bén rainan meli canang akal saya barak, mencelep di kulkas itu. Semengan masuk jam 6.30 pang bung absén, jam 7 bangun jemak di kulkas, nu dingin suasanané. Dingin jemak langsung aturin, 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 ayab, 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 sambil sama lipstik. Tuh, tadi bilang, kita berangkat. Nyem canang itu tiap hari aturin betara ini bisa pilek itu. Makanya kowe angetin malu bedik canang ini, anget-anget kuku, mara aturan. Karena apa yang kita persembahkan itu yang mengilhami proses raga di Bali. Patuh jero ngajak panak, zaman jani panak-panak kéweh. Tapi mawinan karena apa yang kita beri, itulah yang akan menjadi proses pertumbuhan yang zaman pidan nasi pakpakan. Aam. Kena pas ngikut yuk, negak deh. Sing mani ngomong, da ja jelema cicing. Duduk. Ngerti. Jani kan bisa nguyut kurenané, makanya kurenan jani yang nguyut. Gitu, Bang. Pas, Bang, makanya pas pules kecuin bungutnya. Pas ngerok. Semangat kayak, "Nang bangun, Bang." Nyelekak di bolon. Nah, kéto makanya cerdiang lah, panak asli itu. Sing orang panak-panak nyet, panak jani, panak sampi asli. Kenapa panak sampi sing panak jelema sengang lah panak? Melahirkan kurenané hepatitis tuh. Ada lagi dokter mada, "Pak Sengap, ini istrinya hepatitis sakit kuning ini, nggak bisa menyusui." "Oh ya, Dok, bagaimana terus solusinya?" "Nggak apa, biasa itu. Tapi jangan kasih ASI. Terus kasih susu saja." Paling ke supermarket ada susu saja sing ada. Hanya ada susu Bendera, susu Denko. "Nggak ada susu saja, Dok." "Susu apa dari, Bang?" "Susu sampi, Bang." Susu sampi sekarang, Bang. Nguling satu hari kanti umur 4 tahun. Jadi cek sampi mana? Ajak ngotot, "Gua makan deh." Karena makan susu sampi itu. Ini ada parane bengkung dan yang munyi karena biasa makan vitamin kaleng, biskuit kaleng, susu kaleng, bekeleng, kaleng-kaleng tuh. Patuh cari raga mayadnya yang beda nak mayadnya sekar ura, arambangnya misi baas, misi kembang rampe, yang cuma ada kembang roblok, ada kembang rampe, mengapa, begitu misi pis bolong, pancadatu. Yang jani seng. Pis bolong seng, makanya nu midis mani seng-seng roh. Makanya raga mayadnya, de mayadnya ulu-ulu, iraga minum whisky, buta kalane bang arak tabuh KW 2. Iraga masegehan, jani ya nak pidan masega, sega nasi, nasi ané kepel, nasi ané tanding, misi bawang jaé, te madan segehan, jani pang praktis karena sibuk, nasi katos. Segehan katos. Memang ini buta kala ngelah gigi palsu. Katos segehan katos, lén bo arak berem palsu. Coba pikir, bé jadi tatak segehané soléh-soléh tuh. Makanya nak ngayatnya di Bali ini kan telu simbolnya segitiga, segi empat, bunter, ulung betén, betén segitiga, tengah segi empat, dhuwur bunter, simbol gamelan kita masih segitiga, segi empat, bunter, segitiga di gamelan kecek betén. Di muka ya. Kan ada ngejak kecek di belakang, secara filosofi kecek di belakang manajemen keuangan ya. Asal lancar pipis di sekan gong, lu munyin kecek. Asal sing lancar pipis sing jelas, pucekan, pucekan, pucekan. Makelo kacek, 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 kacek. Yén di yadnya kita masih masegah malu, macaru malu, makanya setiap yadnya gede yang digelar, apa yang dilakukan pertama adalah pecaruan. Yén di manusa segitiga sing malu betén dasar. Né untuk caweté segitiga. Niki mangkala prosesi mulang pekela menem pedagingan nika dasar. Mangkala konsepné bhur buah suah, asalné bangun cak magepuran bumi. Asal beneh bejelepang mabuah. Gitu. Mara nyidang masuah menyalawi. Gitu. Hidup di Bali tuh. Anak sederhana sebenarnya iraga ngruwetang tuh. Makanya jero mangkin ngiring yang hadir, sané nyaksiang sesolahan niki jangan hanya menyaksikan Calonarang saja, tiang nunas sareng-sareng jebos ngrastitiang yadnya gumanti labda karya sidaning don. Sané rauh rahinané mangkin nonton adalah doa lungsur titiang ring semeton sareng sami, titiang berdoa, ida dané berdoa, sareng sami berdoa, yén suba slamet, rahajeng rahayu, ngancan sukses semeton ring dadi api, ngancan sai titiang upah rahayu. Pasti dong. Gitu dong. Nika penting. Bicara nyaman jangan tompel. Laguné live TikTok gitu. Eh, Bel. Ilmu itu ya. Nyahan. Ih, magamel nak di bungut ke Bali tu. Bel. Bedabdab, bedabdab, bedabdab. Mangku Gedé, Mangku Gedé. Penabuh liak liring. Tuh, orang penabuh liak, tuh macam-macam sih. Sing idang meli celana. Da di macam-macam cang dasa orang dano kéné. Ngudiang né salu. Né paling luwung to. Da macam-macam sing orang penabuh liak. Tadi kata? Ada guru lomba gitu. Wah, guru drona. Kirang daging cepaka nang nenem. Ratu gedé udah di. Sing aget sing nginang gitu. Tadi kata? Yang nginang cuing pet pas. Aduh. Ya lah ya, Mas. Masa? Manca sumping misi katos, Mas. Si beli to. Beli, beli, Mas. Dia langsung makan sumpingnya. Maksud cing kan? Iya, kan sumping katos. Makanya bangnya yé, to celebang ada sumping. Mara sesek. Bu. Tapi luar biasa. Nyén sing nu kéné bawa san tetang nemu. Nah, kreativitas pemuda né cing enak-enak. Apa kita ngaé dicu cing lihat to. Pocong gedé jengik né. Si menggantung, Bin. Menggantung, Bin. Mungkin masa kecil kurang bahagia pocong. Ih, ngawang-ngawang. Icén margi gedé sané melinggih rika, icén margi gedé nggih. Icén margi, icén margi di Betara. Endut, endut, Pak, endut, Dik. Nggih. Aduh, ini sandal jejak to. Iya, bisa. Mana ngapa pajang sih mondok gedén awakné pajang elung apa? Pahlawan to, Ci. Pahlawan iki. Gedén patah. Bikin mah pajang. Pajang iyeng. Gila gedén. Maka luar biasa akhirnya band Manado Raya dini di gumi Pati Api, PJ kawan luar biasa. Seniman, seniman. Seniman berkumpul né, pinih sepuh cang konyang itu macam-macam né tukang kendang né. Iya kan, Ci? Uling cang kenal sampai jadi nu montong kan. Paman Widura. Paman Widura, bungut iki. Guru Drona. Cepekan apa bungut iki? Widura, Guru Drona. Eh, nak wikan-wikan, né lagu to nak meneng-meneng kéné, kan cina blok-blok ini. Tati api, nyén sing ngawang gumi tati api. Gumi Péjéng? Eh, gumi Péjéng kawan né, coy. Gumi tenget Jawa Ratu né, alih dalem moné né gumi, eh. Bang kawan, Ci. Kéto. Kena ngomong to bener. Seniman. Seniman. Mana kéné né? Dua seniman kita kena. Kena. Wali. Wali. Ke surga Nirwana. Mantuk. Ke surga Nirwana Resort. Ya, kau cak muji ya. Amor dengan Cynthia. Dini to. To anu di puri. Né maroné apa Haji Tresno. Jadi cinta damai dah. Makanya itu dini luar biasa. Pemain musik. Pemain musik. Oke né, almarhum Bu Haji Rako, tahu ya, maro di tengah. Mokoh to ragané jadi. Inggih. Benar, maro, maro, maro. Inggih, Kak. Itu gégér gitu. Walék, cing walék. Makanya gitu hebat tuh macam-macam. Pemain sendratari. Sendratari. Guru Drona. Ya jago, coba bungut ci kemo ké, buat ci ampura né, ampura né. Bungut to mulai cacau niki, sekarang nenem jin cepak. Nenem. Apa yang terjadi, Guru? Mohon restu, Guru. Ayo, ayo, ayo. Watang bin hidup né. Mungkin sing trima di swarga. Belum ai bin. Watang apa mati bin hidup. Oh, nah, belum puas, belum puas. Seni itu harus gitu. Nak ngalih kepuasan. Nggih. Nggih. Idang, idang, bang di uyang-uyang, bang, barang né. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Itu né, itu. Apa, ai? Sing tinggal, Ceng. Iya, itu. Sing ngomong di dia. Semenjak jadi mangku mulai kéto sih. Mau mangku bisi ci bungut ci. Né sing respon no. Nguyut dong. Sing tinggal nyerago di kampung Leganjur. Wes kuat jam 6 né. Héi, ya bangun mana? Atau sing tua, sing jenik, konyang demen ngenah cang ini. Anu kenapa? Bénjang bén ada yang gambar-gambar kéto, oké? Pang layah pasang berbina, oké? Bang, bang, dong itu seneng dong. Ayo. Bang. Ayo, Bang. Ini ya, sarang-sarangnya bos bubur nih. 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 Besuk lu ganjur magamel lu bangké mau di pura. Nih, terus, terus. Oh, kan kejadian, tepuk tangan terus. Iya, hadirin yang berbahagia adalah peserta Bleganjur nomor urut 1 dengan judul garapan Ngarap Watangan. Hadirin yang berbahagia, inilah Guru Tron. Menang, menang, tiang, tiang, ilon, tiang, jangan mau ianya, menang. Yang lawan. Nih. Makanya dakwah wajib Bro Gusti. Anggo puri, anggo griya liu dini dadi api. Anggo ngomong di mana dini, sing ada tutur, ini sing tutur. Yén to sing tutur, jumah sing tutur, jumah sing tambah ada, wéh. Nyén tuturin jumah. Inggih. Nak makarya sing ada. Nak ngupah sing ada. Oh, maksud. Nak aku nak jujur, nak sesuai dengan pesanan kan, orang. Sing kéto pelajé, tak bawa metolian, raga tuh. Cang bani sing sekegong besik ka sing bani. Cang cenik pidan né bang amel cang. Cang nu ngigel-ngigel né bang amel cang, kadi cang dadi bondés nu ngamel cang. Kang kenang uling monto ke melalui pido. Itu ngaji awet. Awet itu. Makanya kéto dah awal ke ngomong. Nih ibu-ibu udah ngaji ada di posisi jejek, biar melingsir, terawat, bersih. Kéto dadi api, sing cara kurang ci umurin nu 23, beblono jenang nih. Kéngkén ci remuang ci sing tau. Nah, kurang cang PDMBB. Apa tau? Percaya diri melebihi berat badan. Remuang nak kurang nih yang raga lah kurang tuh sayang tuh Haji. Nak kurang nak luh tuh ratu berat nih. Jadi sayang. Iya, cang sayang karena tahu aja berat nak luh. Manting yo, nyakan yo, ngepel yo, nyabat yo, ngurus panak yo, ngurus bébé yo. Itulah tugas wanita yang luar biasa. Ngepel ya. Ngepel ya. Manting. Manting. Bungut sih. Inggih. Pakaian sih kurang cang manting. Sing mungkin dia kurang di manting. Kurang cang kayak di laundry. Bibi gitu, gitu kurang cang itu. Pak, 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 tawang sing kurang tompel bisa ngaba laundryan, ngaba cawan tompel. Misi gulung sih. Awak ci fitnah ci, sing mungkin anu jam misi gulung. Ini sing. Bekuris ya. Ini gulung ini tuh. Cak sing nawang. Angkal kéto ajiang dago nalo dago aji, saya nalo. Bukan karya di Petataran Sasih Péjéng, tangkil. Tangkil, Cang. Ijak kurenan. Ing. Jangan, Cak. Serius? Iya, disenggol di muka. Bener, di muka ada senggol ada. Cang di asal besur muspo nyakupan lima, Perma Santi langsung kurenan cang. Pak, senggol nah. Ayo nah, yuk. Bener, Cang, sih. Jangan, cang langsung suruh nasi ceri di Betara. Harus komisi logika, logistik harus genep tuh. Oh. Jak cang kurang disenggol, medandan, megelut, cang. Ay, romantis sih kamu. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Mana di megelut? Yén tuh lébang megenep beli tuh. Nemu di Balandu. Nah, yang penting kan ajak ke senggol. Nah, ada sesat jalan, Pak. Yuk, cuma ngamah kaget. Begitu apa di gelemo kan? Ajian lo. Iya, jangan. Inggih, inggih. Kamu ini masalah lo. Ini mau kayak ini. Dongkang aja kamu takut ini, wih punya bulan ini. Delek bungut ya. Beh, mula ngalung, mula berlebih, mula. Ini kan odah tuh menangis, sareng. Lihat, lihat. Nah. Bang, Bang, alih song nih, Bang. Lah dongkang paling alih song, mana songku ini? Gitu. Langsung ke dongkang, "Huh, menyala nih, menyala." Ternyata mau puris, menyala nih. Guru Drona ke mana? Nggih, nggih, nggih. Bangéang, bangéang, ten napi, ten dongkang, oh. Cuma dongkang. Bangéang, Bu. Déréng bebai liwat. Pesomong ci bedik, Pak Ji, mak gaé bebai. Mani ngasihan dan jigan tuan ke ci mencret. Oh, tuh karena beli makan. Makanya kéto saya, nah, lo, ci kanti jadi terkenal sebagai seorang sengam, ini karena ci ulian iban, ci sing. Salah satu dukung dari masyarakat, ada demen di badan Jawa Tengah. Satu sisi kurang, ci itu mana rezeki, 50% rezeki itu boleh kurang, ci hargai. Cang kedap ci bonong muni kéné. Pang ngigel di sini gitu. Iki nggih sih. Wah, kalau semangat baru bangun, laku puji dompet. Ini mah bisnis mah berlian ya. Gitu, Bang, gitu. Dia ngatur keuangan. Ilmu keuangan iya belum ngatur. Iki maksudnya ngomong. Ilmu keuangan iya kurang ngatur. Keuangan iya. Tuh benar lo tuh berfungsi sebagai tiga dewi. Tiga dewi kan? Satu Dewi Saraswati. Saraswati. Pemberi ilmu pengetahuan, asal benar lo mangajin panani pasti cepat pada tinggal. Apa bedanya sama ini? Ya nak mau ini kadung ngomong rezeki, Pak, ada PR genep pintakon ci mengganggu kan ci. Oh iya, ini, ini, ini. Ini, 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 ini. Mama, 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 mulai pada pasti nawang. Aduh, masih bisa. Bu, dia telepon nah. Lain, Bu. Oh gitu. Ada yang kedua? Anak kedua adalah Dewi Sri. Tadi Dewi Sri. Penyebab kemakmuran asal pemunyin ci benar itu asal benar lo kan ngisi keuangan cek makmur dua lah dompet. Itu. Dompet menjepit, dompet menjepit. Ada yang ketiga? Dewi Durga. Ayo Dewi Durga. Rangda nak lo. Ayo Bang. Dia nak lo kan di mana lek, begini lek. Nah, lek, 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 lek. Nah, mungkin kekeh nak mani lek. Wow. Ini tangisan. Apa kandi leklok bandong? Kita mau kenal. Nyen mau anjing. Kemudian tuh. Sang nyén kadén di. Nyén. Nyén sih. Saya komen tuh, Bu. Kadi bah, kadén. Ini, ini print. Tuh, Bang, bener apa dongkang gemo? Gitu, nak lo, makanya cang, cang menghormati masih nak lo. Yén cang onyo asal benak lo. Yé, yén nak lo, nak lo sayang, ah. Tapi kita buat niki, nanti yang orang jelek kan nih, ibu-ibu. Nek wénten riki ampura pisan. Iya. Mugi niki wénten Pragustin tiangé panten sakadi tiang madué kurenan tiang rerama meyek kéngkén, Bu. Gara-gara ngatur canang. Gara-gara canang? Tahu. Jadi bisa meyek kan? Pidan kan zaman Covid, kurenan sing lagaé tiap hari mengatur canang. Dadi, dadi. To adané nitya karma puja. Apa tuh? Meyadnya tuh tiap hari. Luung no. Biar zaman pidan penglingsir kan sing, biar meyadnya nak kanggoan dirain-rain kéngkén. Bu, yén ngaji dirain. Ngatur canang deh rain-rain nih. Ujung macam ngatur canang di peligi-peligi sih dirain-rain. Jadi rain-rain. Singkong tuh tidak di lemo, kan? Ini rain. Rainan. Rainan, rainan. Itu nak yang modus. Kau mengatur canang di rain nih, jangan zaman pidan, rain. Kenapa nih rain nih? Kenapa? Pangan ngomong. Ini lebih bagusin ini. Genggen, genggen di lemo. Ah, iya. Ah. Bercanda. Eh, main Panji lu nang. Ling pidan sih ada nawang di lebuh ada betara. Soleh-soleh. Ada di lawang-lawang. Tapi lawang ada nih ya. Hah? Yang lebuh tadi lebuh, lebuh tadi tongos mencelap. Hah? Agak ada medankan. Ini apa? Jom. Ada nih karang, kare, ang. Kare, ang. Kare itu konsonan, ang itu aksara. Man. Angkala ditu yang beleh ban ngajak, ada nih angkara. Makanya yang beleh ban ngajak balik, bisa nguyut naik. Di Bali tuh di ngawang-ngawang ngejang umah, saya nak gitu, nak ngejang umah, matampih, jadi matampih. Jangine talang ae. Beleh. Oh, beleh dong. Karena cacapan tuh bukan iya. Ini matampih umahnya. Umahnya pakaian. Tampih, Ci. Metumpuk itu naik. Metumpuk. Sing ngena tuh. Matampih ni mai, ni mai itu matampih adanya. Oh, gitu. Ya, metumpuk tuh kene. Man matampih? Tampih ni mai, ni mai pang sing patuh iya nih. Jangin talang ini bukan iya nih penting. Apa? Cacapan, cap-capan, ne becap-capan, ne sing dadi apa, metumpuk sing dadi atep, sing dadi. Metumpuk siapa sing dadi sing sah adalah. Ah, sing sah. Nah, apa aja kena ya? Makanya ada nih karang, karang ini dibagi telu. Ada umah dewa, umah manusia, umah buta. Sudah. Disebut umah dewa disebut sanggah, natah, lebuh. Lebuh umah buta, natah umah manusia, sanggah umah dewa. Boleh, ini ya. Boleh, boleh. Umah cai. Umah dewa sing sanggah. Apa ada? Jeroan ada. Ada jeroan nih. Bicara kan, dewa dan bicara jeroan gitu. Dewanya nih. Wajib gitu. Ya kau cek bungut aja. Makanya tuh karang tuh pang nawang, ne karang natah, ne karang awak. Oh, iya, karang awak kan? Iya, unyung lah palihan. Maksudnya? Ne sanggah, ne natah, ne lebuh. Ketika sang kepala mengalami sakit yang tak henti-hentinya, hah? Atau gangguan di kepala, berarti ada sanggah yang berubah dalam posisi. Oh, gitu? Yén dini ada sakit lever, paru, jantung, kencang, berarti di karangnya mutak atik umah jadi. Oh, yén batis? Yén batis berarti lebuh, ci makisid, pemesuan makisid, segala macam makisid. Makané aksara né. Oh, aksara. Kadén ci tubuh né mengandung aksara. Dija aksarané? Ang dini. Adi di kolong, ang. Makanya buat lah ya, ang di kolong. Oh, ang dini. Mana ah? Ini. Adi ah dini. Napi né ah. Adi ah. Asal gua pesu ya. Ah. Ini ah. Ah. Pertemuannya dija? Pertemuan ang lawan ah di pusat. Adi di pusat? Dini cakra kundalini mula dara tatu dini makanya. Oh. Dini dimasak. Cara memasak ya. Masak bahasa Inggrisnya apa? Ku. Makanya yang nangkepang katanya angku ah. Ih. Oh iya. Dija ci maan sastra to? Cara kamu saya. Tuh kan mana cepok tuh, tuh. Inggih. Ya, pang liu dah saya. Inggih. Angku, angku. Aksara tuh. Maksud singkian. Ang aksara. Ang. Ku aksara. Ku aksara. Bunyi aksara tuh. Makanya lo nyang aksara tuh awak-awak kok. Makanya di ku tuh bisa aksara. Ayo. Mandi air. Dija aksaran ku ngap? Kau disingkat ku. Oh gitu. Ini nama kau tuh. Woi, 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 woi. Aksara tuh. Makanya dija yén nak pedih basangné, dini pengawal ngomong, "Hei, ci, tau." Kaku, dini bu aksara né murti. Oh gitu. Mirip. Iya. Sekan di sekan dene aksara, makanya dini melah-melangsang orang ngejang api di dini. Ah. Karena dini api ini paling gedé, pelih maraga ngomong, pelih maraga ngucap, dadi hala. Beneh maraga ngucap, dadi semaya. Abhaya dana punika dana ngawe girang ati. Da ngawe takut raduntak, da ngawe keweng ngerti. Guru Dona aja nak suling. Beliwat tengok karo usah. Abhaya dan. Biar nyumin dong. Abhaya dana punika. Ini cak kesembang, cak kesembang. Biarkan aku yang salah, Guru. Abhaya dana punika dana ngawe girang ati. Da ngawe takut laduntak, da ngawe keweng ngerti. Da ngawe pocolanan, da ngawe nak sakit ati. Oh, bener tuh. Makanya yén tuh bibih tuh ngeranang. Da ngaé nak jejeh, da ngaé nak runtak, da ngaé nak pocol, pang sing ngaé nak maseselan. Né fungsi makanya ci pang sing cang maseselan, ngigel. Tapi sebenarnya ci ngigel. Ini terus ngigel. Budal. Tiangnya mau kemit buro. Mau kan budal mau. Daripada bu ben budal, tiangnya matur seneng mendesa. Mau bu budal, bu. Ben dadi relief dajan di tembok. Eh, ben kena. Cara ngigel sangiang gitu. Nah, iya, sing dong. Inggih. Wah, gini menikmati. Kilo ada ji. Jam kuda nih. Kau tahu? Eh, maru. Jam. Wow. Pas. Jam 4. Sing, nggih. Mas, iki. Berarti buat 2 hari orang ngigel ini. 2 hari. TV alih jadi orang ngigel. Nek apa? Ngigel, ngigel. Nah, nah, nah. Kalau aku nanya, ngigel. Ngigel. Segala mati. Eh, mau keluin, Dik, mau keluin. Pang, anggo puri, anggo jero, mau kejang. Orangnya. Apa nih? Silat ya? Gedé gampang, gedé gampang. Apa nih? Guru Drona nyuling. Tula-tuli bunga naswarane. Siap sanggup, mugida rupa, nadong dauh ngelasi putih. Ini lah kening dah. Sama dulu. Ada cek kening. Wah. Nawang titiang Ida Dane sareng sami, duaning niki sampun jam 4. Mangda ledang sane sirep matangi dumun. Niki tahan dados kuda nggih. Niki pintu pura kan tutup jam dumun nggih. Cara iya belah bumi. Sing ngerti iki. Ada. Ingat. Ingat. Nggih, nggih, nggih. Paling ada sandal. Bu, lu, kemarin bisa. Onyang ci petik. Iya, sirep jadi kedulun, Jan. Kosong. Kemudian kau udah main ngigel ragane sirep. Kenapa ragane sirep? Inggih. Anak ya. Sing seken to, seken munyi tompel. Benar. Cara ibi kan barong ajak rangda di pura dalem komplain jak cang. Ada gitu. Kan odalan di pura dalem bukan kacang krion. Benar. Kata ibi kan komit rangda. Apa galem? Oh. Apa galem? Apa tika? Nah, komit apa galem apa tika? Enggak ingat sih. Sing komit ada nih. Apa ada nih? Gisin bulas. Ijo me ade. Ma. Ke pura mau kemit ngah. Kenapa di pura bulas cecek barong nyago gini nelik apa. Barong nang mulai nelik. Kena ji barong ada mikir. Bukan masalah tuh. Terus narang cuma bubarang kan. Bubarang kan. Kan barong disimpan di gedong. Hah? Itu baru buka cang gedong pas kajang Leon bikin ke dalam tuh. Terus saling nelik jarang tuh. Bukan masalah. Ada apa masalah, Ken? Saling walek ya, rangda kene nelik. Barong kene. Apa masalah baca dua ini? Ubar-ubar kan? Sing barong rangda. Eh, ci barong rangda, sing masalah, ci masalah ini sebenarnya. Barong harus lek, ini ngidang apa orang? Apa sebenarnya barong rangda tuh? Barong rangda tuh kayu sebenarnya. Sing, itu. Yo, sing jawab menang. Engken. Barong, apa arti kata barong? Anggala pelajaran tentang segi budaya Bali. Man. Ketonen ci ngomong jojo, pelajaran becing lah kalau ci sing nawang. Man. Anggala ada nemenan barong, ada nemenan rangda. Barong itu terdiri dari dua suku kata, ba dan rong. Ba. Ba, rong, rang, ne, rang dan ne. Rong, rong dan ong, rang, ne, ang. Api, rong, ong, ong. Ang, ong, ang, ong, penunggalan ane madan Brahma, Wisnu, Iswara, dadilah ong. Kemana, kemana barong rangda? Caluluk. Caluluk. Ana ca reka data sawala maga banga pacanya. Apa tuh? Ci sing ngerti, gimana penjelasan? Caluluk. Caluluk. Asal katane apa? Celuk. Ini langsung Sukawati, itu mau beli ya. Dagang celuluk dari mana gitu? Orang nutur, barong, rong, rong, ong, aksara ong. Jadi agak liu nang orang no artinya rongno, rongno artinya janda. Janda. Raga di pura udah nyemat, berarti raga di rumah janda berarti sing gitu. Rangda itu adalah simbol daripada pertiwi, simbol daripada ibu. Makanya meme gitu masan. Karena ini nyonyolnya nglambe selalu memberikan kehidupan. Kenapa nyonyolnya nglambe? Nah, kenapa? Karena suka dari meme. Maksudnya? Dari meme. Mangkeh. Yen sing gitu, karena dadi rangda, makanya nyonyone lambe. Lambe? Yen ma-BH dadi micet. Apa hubungannya? Makanya nasi dadi nang awak-awak raga jadi harus kelestarian seni budaya. Rangda ulin dija nang macecingan. Ulin dija. Kalau rangda adi sing patut, adi sing onyang nganggo api di rambut nih. Adi sing onyang patut, teten, rangda sing nganggo api di rambut nih. Eh? Oh, rangda cang nganggo api. Masa? Oh, pun gini. Tepuan lén ya. Makanya rangda ketén di teten nang ketén. Anggal bisi api di teten, jadi nang onyang patut. Makanya tuh. Dan dia ngomong, Bapak lambat rauh niki, mangkin sampun hari Minggu, Bapak di Sukro bener teko mai. Nah, hari Minggu. Gitu. Hari ini bungut, bungut cepat. Hari ini Raditya teko nak Sukro bener mai gitu. Saya mau cina lalu. Ini apa yang cina orang kene kok ada. Meh, aduh. Dia berangkat ke pesiar tuh dia. Pesawat. Coba lengah lah kalau. Enggak ada kan sebenarnya. Tengil mati. Makanya kéto nak pindah orang tétéh di lidah rangda misi yang madan api. Simbol-simbol makanya misi. Ada nang ai tétéh né tetelu, ada tétéh né lima, ada tétéh né madan pitu. Ada sia. Ada sia, angkala sing ada ngawag-ngawag, jadi kan patuh ngo. Bilang ada api di besik, ada api di telu, ada api di kanan, di sini. Nah, melih kan. Ada api di tétéh. Iya, ada api di telu, di ijo nunas panugrahan. Pemutihan pempatan, pemutihan petuan, ada catur. Ada pemuun, ada di mana pengulu sendra, ada melih-melih kan. Angkala dini nak ada di tétéh, ajak di kanu api dua. Kenapa di rangda tétéh ada nih? Nah, kenapa? Karena di manusia mau tétéh ada. Nah, emang. Saya nggak ngerti bicara. Nah, nah. Makanya kéto. Makanya tétéh, angkala sing nak ngawag-ngawag. Sing ngawag-ngawag. Ada né madan rangda nyapuh jagat, rambutné jeg ngentek, sing diulian nak lantang, tapi nak mula sapuh jagat. Karena gegelaran itu. Gegelar né sapuh jagat, angkala nyapuh né madan sajeroning jagat. Oh. Sing ulian lantang, mani ada nak kéné yén pertimbangan seni kita nak ngomong, "Eh, rambutné pas lantang to." Padahal sing lelingsir nak mula ngaé lantang nyapuh jagat. Yén cara pidan jumah jangé, jumah jangé kan kéto. Ida Betara Rangda nak biasa ke pekarangan. Hah? Jadi sing mau ganti ban emas, né misi emas. Tiang dunang Ida Betara. Duduk kéto Betara né, Betara, Betara né, duduk kéto. Mai mau bakti. Belén apa artiné? Inggih. Anak pidan konsep yang ngelawang. Ngelawang. Dari pintu ke pintu. Jelemané pang rahayu, karangé pang masih bersih. Inilah proses penyomya sekala kelawaning niskala. Oh. Patuh cara jani gumi. Inggih. Inggih. Benyah lapik. Tuh, ci ba ningeh orta. Inggih. Cang sing maningeh, ci ba ningeh. Apa? Ada di sokir, kir, ada di cikir. Gus, kayak masalah nih. Dan nyonyo ya beli yang BH malu. Bikin carengah tarang. Nah, iya penasaran ya bungut sih. Jani guminé wuk. Kenapa? Tuh. Ratna Malik kuliah sing payu aku kami di kami madan di gumi. Begitu. Au. Apa karena uyahé? Apa? Apa? Karena ketahuan selingkuh. Awas sih. Mimi ini bisa uyah. Panahné mau pasti bisa uyah. Inilah di Bali unik nih. Inggih. Yén bapané mangku, panahné pasti kena garis mangku. Makalah ada konsep iraga tumurun, turun temurun, uling di turunan menjadi tumurun, inilah menjadi pewaris. Nih, boy, liak sing jelék. Inggih. Liak sing jelék. Tapi sing jelék. Tergantung sudut pandang. Api itu bahaya apa sih? Bahaya. Bahaya. Mun ci kena bahaya. Kamu ngumpul rumah naik? Bahaya, tapi yang mau menjadi dupa bahaya. Nah, tergantung fungsi tempat si kontol panjang. Apa tuh? Situasi, kondisi, pantauan, dan jangkauan. Sejauh mana kita menggunakan dan sejauh mana kita mengaplikasikan, di sanalah fungsi dan tempatnya mempengaruhi. Kalau sing tadi ngawang-ngawang. Tadi ngawang-ngawang, tuh, makanya jani pang sing aku ngucap. Makanya pang sing aja wéno. Cocok. Jani paling belah dari Gusti Patih. Nah, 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 nah. Ini mapan suku galah. Nah, nah, nah. Boleh duni, boleh céna kodo. Asal. Yan bawak pelih, yan lantang pelih. Yan lantang bas keseput. Yan bawak bas kekadung tapi cina. Betul sih. Yan bawak sing merasa, terus. Yan lantang. Aku kena. Nah, aku persepsi. Sekenanya tetap suara. Ini bukan tadi lawak pesun semeng. Yen sing semeng-semeng dinyak-nyak tiap-tiap. Di semeng ini lho. Jadi